Txiv, txiv, tawm tuaj lawm, qaib rau nyab wb. Koj coj nyab los los? Kuv coj nyab los. Ub, cas tus me nyab no yuav me aiv luaj. Me ab, koj tuaj los? Kuv tsis yog me ab, kuv yog tus me nyab os. Koj tsis tsuag tsuag los li qaib koj tus me tub wb os. Tos tso, me tub me nyab. Yog tias koj yuav los ua kuv tus me nyab tiag no mas, zaum ntawm no kuv yuav tau muab koj xam phaj tso saib koj puas phaj tso. Zaum ntawm no kuv muaj lus nrog neb tham. Tseem me tshaj kuv tus qaib yuav cas no. Me ntxhais, koj yuav los ua kuv tus me nyab no es koj puas tau txawj ntheej qe thiab puas tau txawj hlab mij mas? Txiv, koj tsis txhob txhawj, kuv tseem txawj ntau yam tshaj koj. Yog li koj txawj dab tsi mas? Kuv txawj zom zeb tuav cos puab ncuav tev qos es ntsej muag muag ncig zos npaum no diam ho. Me nyab na, xab maim no yog txawj hom koj xwb mas tsis tau noj na me nyab na. Ua ntej koj yuav los ua ib tug nyab na, koj yuav tsum tau xyaum kom koj txawj ntxiv khaub ncig khaub ncaws, txawj txiav dej txiav taws, txawj ua zaub ua mov, ua liaj ua teb, ua ncuav nplej ncuav nplaum rau tej laus noj, mas koj thiaj yuav los ua tau ib tug me nyab os. Rov qab mus xyaum rau na. Txiv, yog li thaum koj yuav los ua vauv koj twb txawj dab tsi lawm no? Me nyab na, thaum kuv yuav los ua vauv na, kuv txawj ua neeb ua yaig zaj tshoob txiv xaiv fiab kawm fiab vas ua khawv koob, kuv txawj ntaus hlau txias, kuv txawj ntaus riam ntaus txuas, kuv txawj puas tsav sij yam li ho, thiaj los ua tau vauv ho. Yog li koj puas txawj kov computer, koj puas txawj ua tsheb ua dav hlau? Tus nyab no cas tseem muaj cai nug kuv thiab ne. Tsis yog kuv xam phaj nws ho nws cav tseem xam phaj kuv thiab lawm. Tej ko mas kuv tsis txawj, vim kuv twb tsis tau xyaum ne, tsis tau kawm ces kuv kuj tsis txawj. Koj tsis tau mus kawm thiab na txiv. Kuv los yuav mus kawm thiab, cia wb sib yuav tag tso kuv mam mus kawm. Tsis tas lwm qaib li os. Nyab no ces cuab ntses luaj li. Kuv twb xav tias kuv qhuab qhia nws no lauj, cas nws tseem qhuab qhia kuv hnyav tshaj lawm thiab. Cov nyab xab maim no xav tias me mus twb tsis paub dab tsi no, cas cuab ntses luaj li. Txiv mas ruam sab yom, nug tej niam qhov hlob sim tias kom lawv teb txawj txhua yam, nws laus li ntawd nws tsis tau txawj yam tsi na. Peb sib yuav tau peb mam kawm.